Adaleti yüksek kanun olarak kabul etmeyen milletler, bu felaketlerini hiçbir başarıyla telafi edemezler der Amerikalı ünlü ilahiyatçı William Ellery Channing. Türkiye'de son yıllarda yaşanan süreçte keyfi verilen yargı kararları ise ne yazık ki Ellery Channing'in sözünü doğrular nitelikte. Özellikle 15 Temmuz 2016 gecesinden sonra çıkarılan kanun hükmündeki kararnamelerle adalet kavramının yaşadığı hezeyandan kaynaklanan sıkıntılı ortam çoğu vatandaşın mağduriyet yaşamasına sebep oldu. Aralarında yeni doğum yapmış kadınlar, ağır hastalar, 65 yaş üstü yaşlıların da bulunduğu 50.000'den fazla kişi somut kanıt olmamasına rağmen darbecilikle suçlandı. Isparta'nın Yalvaç ilçesinde yaşayan Topal Hafız lakaplı Ali Osman Karahan, 87 yaşında ve hapishanedeki 65 yaşın üzerindeki tutuklulardan sadece biri. Eski bir imam hatip olan Karahan, 23 yaşında Risale-i Nurların müellifi Bediüzzaman Said Nursi ile tanışarak talebesi oldu. O günden sonra hayatını dini ilimler yolunda harcadı. O yıllardan itibaren sıkı takipler, baskınlar, karakollar, mahkemeler ve türlü zorluklara rağmen dini ilimler çalışmalarını sürdürdü. 7 kez yargılanıp beraat etti. Aradan yıllar geçti. 86 yaşında 8. defa yargılanmaya başlandı. Sol bacağı diğerinden 4 santim kısa olması sebebiyle Topal Hafız diye anılan Karahan'ın ilerleyen yaşı %90 görme bozukluğu, prostat kanseri, kardiyak aritmisi gibi kronik hastalıkları da beraberinde getirdi. Üstelik tek böbrekle yaşıyordu. Bunca rahatsızlığına rağmen 1 Ağustos 2016 tarihinde kardeşi Yusuf Kenan Karahan ve oğlu Sait Karahan'la birlikte silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüte maddi destek sağlamak ve bu örgütle darbeye teşebbüs etmek suçlamasıyla gözaltına alındı. Evet, onca hastalığına ve yaşına rağmen darbeci olarak suçlanmıştı. Gözaltına alınmasının 2. günü kalp rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırıldı ve acil serviste tedavi edildikten hemen sonra tekrar gözaltına alındı. Ardından denetimli olmak üzere serbest bırakıldı. Ancak 5 Ekim 2016 tarihinde tekrar gözaltına alınan Topal Hafız ve yakınları bu kez hakim tarafından tutuklandı. Topal Hafız'ın tutuklanma gerekçesi yargılama tarihinde eşine pek rastlanamayacak türden. Bir gün Bediüzzaman talebesi Hafız Ali Osman'a ileride sıkıntılı ve büyük bir nifak dönemi gelecek, tutuklamalar olacak, belki cezaevlerinde yer kalmayacak ama Rabbim orada kardeşlerimi muhafaza edecek. Dışarıdakiler bile çok sıkıntılar yaşayacak ama sonra hizmetlerin çok artacağı güzel bir dönem olacak inşallah. Sen de o dönemi görecek, belki tutuklanacaksın demiş ve Topal Hafız tutuklanmaların başlamasının ardından yakınlarına bunu anlatmıştır. Hakim, medyada böyle bilgi var, darbeyle ilgin ne diye sorunca Hafız da Üstad bana böyle bir şey söyledi. Ben de bunu zaman içinde anlatmıştım. Orada duyulup söylenmiştir. 86 yaşındayım, ne darbesi diye tepki gösterdi. Bu sefer hakim, bunları bildiğine göre demek ki darbeyi buralarda organize ettin diyerek Hafız Karahan'ın tutuklanmasına karar verdi. Isparta E tipi cezaevinde 16 ay tutuklu kalan Ali Osman Karahan'ın tutukluluk kararına itirazı, rahatsızlıklarını belirten 3 heyet raporu bulunmasına rağmen kuvvetli suç şüphesi gerekçe gösterilerek mahkemece reddedildi. Herhangi somut bir delil olmamasına rağmen hukuken bir karşılığı olmayan bir rüya nedeniyle serbest bırakılmayan Karahan'a yapılan zulüm bununla sınırlı kalmadı. Yaşlı ve bakıma muhtaç olan Topal Hafız'ı cezaevinde bakımını yapan oğlu Sait Karahan'dan ayırmak isteyen hapishane yönetimi başka bir yere sevk etme kararı aldı. Ardından Isparta E tipi cezaevinden Dinar hapishanesine sevk edildi. Daha sonra ise verilen tepkilerden dolayı Isparta E tipi cezaevine tekrar sevk edildi.
14 Kasım 2017 tarihinde ailesiyle yaptığı görüşmede "Biz burada bile herkese nasihat ediyoruz. Hiç korkmayın, çıkacaksınız. Burada kazandığınızı dışarıda kazanamazsınız. Bunlara o nasihatleri yapıyorum. Onlar da söz tutuyorlar. Herkes öyle. Koğuşlardan ne zaman çıkacağız diyorlar. O gaybi diyorum. Ne zaman çıkacağınızı söyleyemem ama çıkacağız" şeklinde konuşmalarda bulunduğu için görevli personel tarafından aynı tarihte tutanak düzenlenerek hakkında soruşturma başlatıldı. Cezaevi Disiplin Kurulu Karahan'ın suç örgütünün eğitim ve propaganda faaliyetlerini yapmak ve yaptırmak fiilinden dolayı hücreye koyma cezası ile cezalandırılmasına karar verdi. Kararın infazına itiraz süresi dolmadan başlandı ve 86 yaşındaki Karahan 29 Kasım 2017 tarihinde hücreye konuldu. Yaşlılığı ve hastalığı da bu verilen karara ne yazık ki engel olmadı. Karahan'ın avukatı Aralık ayında mahkemeye sunduğu dilekçeyle sanığın 87 yaşında, 15 aydır tutuklu, hali hazırda kanser hastası olduğu, hayatını devam ettirebilme açısından telafisi imkansız olabilecek durumlara düştüğü, cezaevi koşulları nedeniyle sağlığının daha kötü hale geldiğini belirterek tekrar tahliye talebinde bulundu. Mahkeme bu kez talebi kabul etti. Topal Hafız serbest bırakıldı. Topal Hafız'a yapılan baskı sadece adli makamlar üzerinden gelmedi. Toplum içerisinde önemli bir yeri olan Karahan'a, tahliyesinin ardından memleketindeki insanlar tarafından baskı ve tecrit uygulandı. Selam verilmiyor, o zamana kadar gittiği yerlerde her zaman hürmetle karşılanırken şimdi bir suçlu gibi davranılıyordu. Kendisiyle aynı adı taşıyan torununun ifadesiyle Karahan, Yalvaç'ta toplumdan vatan haini damgası yemişti. Yöre halkından insanlar arabalarla konvoy halinde evinin önünden geçerek Topal Hafız'a gözdağı veriyordu. Topluma aşılanan kin ve nefretin büyüklüğü, yıllardır yöre halkının değer verdiği bir ilim adamına karşı girişilen karalama kampanyasıyla ortaya çıkmıştı. Ali Osman Karahan gibi nice insan sebepsiz yere aylarca hapislerde, hücrelerde esir edildi. Esirdiler çünkü yargı makamları hakkında somut bir delil sunamıyor, keyfi verdikleri kararların izahını yapamıyordu. Topal Hafız artık serbest. Ancak 50.000'den fazla insan hukuki yargılamanın yapılacağı adaletli günlerin gelmesini bekliyor.